karakory la famille jiaby bon journaliste resegna mankory kokoty mbo magnandre severany bis atô le bis mandeha bodivona mandeha 67 nandeha ndangitry naleko ty tanely to mbola oentineo antopovo poeto madame poeto anazy amerika bis madaroky hoe bis misy masantoko 3 semaines nandalagna fô intely mapekapne intely tapaka frein papo tonga amy tanomboagna ave i bis tsisy radio zany raha andianana ana mandiana bisnay atao fa to bis agréé par l'état tokony bis nandiana ny radio ela tamin'izy mbola ely ary to bis nitikinan jesosy tamin'izy tonga teto Madagascar ary to ko bis nitsenagna Lionel Messi tagny va tamin'izy tonga teto Mahamasina ave ambarkonao ana misafidiana to mbeka anazy dis safidy bon kofa tonga agnatin'ny bis amizay atamtambaro amizay zala frenareo hainare stotsy bis ny dadilahinare ke meritry oetsegna efa volareo ave ana izy le geda baji be le geda origny be fela tongotry be asambo ino raha tsy geda aminay ankoatrany fagnahana volana mbo tovy tsaratsara sorana afaratsy fagnahana afaratsy za sûr certainement fa vadina mbo latsy ke volana mbola tana ratsy magnani ave ana le tapelapesaka be tarihina holo kara mandarina io agnany tandremo na magnande fa vola geda to hitako boka misy vahefa tsaratsara nkilana ke mety monmonolo tefa maso atako mambrigny tefa masina gogomakitra elana agnaty bis etuna ave ana ianto bovo be io agnany geda kiberaraka bis to agnany tsy bis ny dadilahinao hoe anako tiadagna nda agnany mangala taxi fa to bis to tsy bis ny dadilahinao aveo amizay ny agnany zaza efatra tagno miakatra mando afray tandremo so misy magnano bebe 40 ans misy savagna tsiraikiraiky agnaty kilotinareo agny aveo agnany tandremo aoka tsika tsy fa mitapitaka ary sakavo tsy agnano sofigny zay iala jiaby ambojatovo akeo agnany so de re magnikorokoropaka za agny kofa tonga akagny bon magnanigny zany kotieko magnano receveur am bis atao vo commentaire ka le hoe raha hikoragnany kotieko magnano receveur zay big up la famille